Yaqha yatiyäwiraki sarantañäni, aka Bolivia suyusanxa walja vacuna katuqäwiwa utjawayaraki. Ukhamäpinxa, kawkïri marka markachirinakatix vacun katuqawayapki, jupanakaxa yaqha jila kullakanakaruwa vacun katuqañapatakixa jawillawayapxaraki. Marka markachirinak tuqixa walja phiñasïwinaka ukhamaraki k'umïwinakawa gobierno, gobernación ukatxa alcaldía tuqina irnaqäwinakaxa utjki uka tuqi arsüwinakaxa utjaraki. Jan ukasti, janiwa irpirinakakixa kunaymani usunakata jark'aqasiñatakixa amtanakaxa utjañapäkiti. Jan ukasti, marka markachirinakasa askinjama ukhama jark'aqasïwi utjañapatakixa yanapt'asipxañaparakiwa. Ukhamächisa, Gobierno Nacional tuqitxa COVID-19 usuru saykataña amtawa utjaraki. Ukhama amta utjipanwa jichhaxa aski vacunäwinakampi sarantäwixa utjaraki. Ukhamäpinxa walja markachirinakarakiwa aka vacuna katuqañatakixa puriwayapxaraki. Ukhama vacunäwinaka utjipanxa yaqhipa marka markachirinakaxa redes sociales tuqinakanrakwa kunaymani arsüwinakxa aka vacuna katuqäwi utjipanxa qillqapxaraki. Ukhamäpinwa redes sociales tuqinakanwa akhama arsüwinakaxa utjaraki. Janiwa vacunaxa utjkiti, gobierno tuqitxa jiwayistuwa sasina. Ukham qillqäwinakasa redes sociales tuqinakan utjchi, ukhaxa yaqhipa marka markachirinakaxa askinjamawa aka COVID-19 usutxa jark'aqasipxaraki. Ukhamata kunaymani amtanakampi phuqhasina. Ukhama amtanakampi phuqhasinxa, aka yanqha usut jark'aqasiñatakixa vacuna katuqasakiwa jark'aqasiraksna. Ukhama vacunäwimpi sarantäwi utjipanxa, kawkïri marka markachirinakatixa vacuna katuqawayapki, jupanakaxa akhamatrakwa arst'awayapxaraki. Bueno, que venga a vacunarse, ¿no? Taqinisa vacuna katuqañatakixa purt'anipxañapawa. Nayaxa kuna uksatix vacun katuqawaytha ukhaxa, janiwa kuna jan walt'awsa katuqawaykarakti. Akhama vacuna katuqäwimpixa askinjamawa aka yanqha usutxa jark'aqasiraktan. Akhama vacuna katuqäwimpixa askinjamawa wila masinak taypinxa aka usutxa jark'arqaraktan. Taqinisa aka vacunxa katuqapxañasawa, kunatixa irnaqäwinsa ukhamaraki mä utjäwi taypinsa masinakasaruxa aka usutxa jark'aqaraksnawa. Taqinisa aksa tuqiru vacun katuqañatakixa purinipxañapawa, kunatixa aka vacunaxa aski yatxatäwinakax utjki ukhamata luratarakiwa, ukhamatakwa aka yanqha usutxa jark'aqasiraksna. Aka yanqha usuta jark'aqasisaxa phuqhaskakiñawa. Kawkïri wayna tawaqunakatixa kunaymani phunchhäwinakaruxa sarapchi, ukhaxa jupanakaxa askinjamarakiwa jark'aqasipxañapa. Kunatixa kuna uksatix jupanakax piykatayasipxaspa ukhaxa, janiwa jupanakaki jan walt'ayataxa jikxataskaspati, jan ukasti yaqha masinakaparu ukhamaraki wila masinakaparusa piykatayarakispawa. Ukhamäpinxa Ministerio de Salud tuqinkirinakaxa vacuna katuqäwi utjañapatakixa 7 alwata 2 jayp'ukamawa vacuna katuqañatakixa jit'ayawayapxaraki. Ukhamaraki marka markachirinakaxa sábado urunakasa vacunxa katuqapxarakispawa. Akïri vacunäwi tuqinakana, Instituto de Rehabilitación aka Caja Nacional de Salud tuqina, Casa Social del Maestro tuqina, Caja Petrolera de Salud tuqina, Caja Bancaria Estatal tuqina, Hospital del Sur tuqina, Academia Nacional de Policías tuqina, Hospital Metodista tuqina, Hospital Arco Iris tuqina, ukhamaraki Infocal El Alto tuqinsa vacunxa katuqapxarakispawa.